Joto volunteers rok, norok moncho. Obo to je jara purbo purush, okra chakra, onek boyos to tongnai rok borok sai thangkha. Actually, o Moha Bonchubari tabuk bai bini 75 bosor tongma. Hinkhe ek somoyo to obo sana thang to onek kwbangma. Tamo hinkhe ek somoyo obo to Assam Agartala route hwnjago. Tabuk chwng o je mela choli tongmani. Hinkhe ek somoyo lama khaina thangphuru soyong Ma Bonkumari phaiwi kaisa oroni contractor no bo imango saka, "Nwng o lama khaina swkang nwng ani mungwi, Ma Bonkumari mungwi nwng kaisa oro mondir chikon khe phano tangwi nwng o jaga ano puji. Pujimani pore nwng o lama nwng a pore nwng swnam di," hinwi sajagwi aphuru o Ma Bonkumari aphuru simino bono aste aste bono puja bali rwui akoi bono palailai khailai phaikha. Tai tam tam tong bini kothoma? Bini kothoma to sana thangkhe obo tabuk tamni sanai obo to ekdom soyong. Ek somoi to oro onek borok o lama aphuru gari gura choliya to lama jehetu swnamdro bo bono jokhon mondir swnam rwkha oro tamo mwsa soyong phaiwi oro khulumwi thangnai obo hai koyekjon chwrai nugwi kirilaiwi kharma bo tongkha. Hinkhe bono khe sijago jemon obo borok bukhuk tam hinwi khwnao. O bukhuk tam bo wngkha okra. Oboni bumung wngkha Bonkumari. Hinkhe tei kaisa tongo holong siki hinwi hwnmani, o je Matobari ni. Obo wngkha Donsori. Abo khe kwchar. Tai kaisa tongo Bisoron bwkhakni, obo khe tamo hwn buikhe Thakre mwtai hinwi hwnlaio. Oboni bumung khe Bunesori. Hinkhe obo hai khaiwi agini purarok, purisingrok borok sai thango. Hinkhe o ma wngkha soyong, borok wngkha chwng mailoma, khuluma, chwng bini hoiteno chini hamkrai, mai khul mana bagwi jotono khulum laikha. Takhukni mung khe tamo wngkha? Ani mung Anil Debbarma. O mela committee ni kono podo da tong? O mela committee ni ang prostuti committee ni chairman.